chante. Alléluia. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu, il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple, le troupeau de son bercail. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Oui, le Seigneur est bon, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui était, qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Hymne acatiste, page 362, couplets 9 à 12. Réjouis-toi, Marie comblée de grâce. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, Marie comblée de grâce. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, qui rends inébranlable notre foi. Réjouis-toi, qui sais la splendeur de la grâce. Réjouis-toi, par qui l'enfer est dépouillé. Réjouis-toi, qui nous revêt de gloire. Réjouis-toi, mère de la lumière sans déclin. Réjouis-toi, aurore du jour véritable. Réjouis-toi, qui illumine le mystère de la Trinité. Réjouis-toi, allégresse de toutes les générations. Réjouis-toi, pierre qui désaltère les assoiffés de vie. Réjouis-toi, colonne de feu qui nous guide dans les ténèbres. Réjouis-toi, abri du monde plus grand que le ciel. Réjouis-toi, terre de la promesse. Réjouis-toi, rayonnement de la résurrection. Réjouis-toi, arbre du fruit mystérieux qui nourrit les croyants. Réjouis-toi, bois d'ombre et de fraîcheur. Réjouis-toi, car tu as enfanté le guide de ceux qui errent.
Psaume 2. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Pourquoi ces nations en tumulte se vint grandement de peuple? Les rois de la terre se lèvent, les princes conspirent contre Dieu et son Christ. Allons brisant leurs entraves, allons faisant sauter leurs joues. Celui qui siège dans les cieux s'en amuse, le Seigneur les tourne en dérision. Oui, dans sa colère il leur parle, dans sa fureur il les frappe d'épouvante. C'est moi qui ai sacré mon roi, sur Sion ma sainte montagne. Le Seigneur m'a dit, tu es mon fils, moi aujourd'hui je t'ai engendré. Demande et je te lègue les nations, je te soumets les lointains de la terre. Tu les briseras avec un sceptre de fer, et comme vase le potier les fracassera. Maintenant, roi, comprenez, instruisez-vous, juges de la terre. Servez le Seigneur avec crainte, rendez-lui votre hommage en tremblant. S'il entrait en colère vos pères aînés, d'un coup prend feu sa colère. Servez le Seigneur avec crainte, heureux qui s'abrite en lui. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Psaume 138. Seigneur, tu me sondes et me connais, que je me lève ou m'assois, tu le sais. Seigneur, tu me sondes et me connais, tu perces de loin mes pensées. Que je marche ou me couche, tu le sens, mes voix te sont toutes familières. La parole n'est pas encore sur ma langue, et voici tu la sais tout entière. Derrière et devant, tu m'en sers, tu as mis sur moi ta main. Prodige de savoir qui me dépasse, hauteur où je ne puis atteindre. Où irai-je loin de ton esprit? Où fuirai-je loin de ta face? Si j'escalade les cieux, tu es là. Qu'aux enfers je me couche, te voici. Je prends les ailes de l'aurore, je me loge au plus loin de la mer. Même là ta main me conduit, là ta droite me saisit. Je dirais que me couvre la ténèbre, que la lumière sur moi se fasse nuit. Mais la ténèbre n'est point ténèbre devant toi, et la nuit comme le jour illumine. C'est toi qui m'as formé les reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te rends grâce pour tant de mystères, prodige que je suis et que tes œuvres. Déjà tu connaissais mon âme, et mes os n'étaient point cachés de toi. Quand je fus façonné dans le secret, brodé au profond de la terre, Mes actions, tes yeux les voyaient, toutes elles étaient sur ton livre.
Mes jours inscrits et définis, avant que pas un d'eux n'apparût. Que tes pensées, Dieu, sont difficiles, incalculables en est la somme. Je les compte, il en est plus que sable, et je finis, je te retrouve encore. Si tu voulais, ô Dieu, tuer l'impie, homme de sang, allez-vous-en loin de moi. Ils parlent de toi sournoisement, ils tiennent pour rien tes pensées. N'ai-je pas en haine, Seigneur, qui te hait, en dégoût ceux qui se dressent contre toi? Je les hais d'une haine parfaite, ce sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, connais mon cœur, scrute-moi, connais mon souci. Vois que mon chemin ne soit fatal, et conduis-moi sur le chemin d'éternité. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Louez et bénissez mon Seigneur, rendez-lui grâce et servez-le en grande humilité. Cantique des Proverbes, page 261. Repose-toi sur le Seigneur de tout ton cœur, et ne t'appuie pas sur ton jugement. Dans toute ta conduite, pense à lui, et lui dirigera tes démarches. Ne te prends pas pour un sage, crains plutôt le Seigneur et fuis le mal. Ce sera salutaire à tout ton être, rafraîchissant pour tous tes os. Honore le Seigneur de tes biens, des prémices de tes revenus. Tes greniers seront remplis de blé, tes cuves déborderont de vin nouveau. Ne méprise pas la correction du Seigneur, ne te lasse pas de ses avis. Car le Seigneur reprend celui qu'il aime, comme un père son fils bien-aimé. Heureux qui a trouvé la sagesse, acquis l'intelligence. Elle vaut mieux que l'argent, elle est plus désirable que l'or. Elle est précieuse plus que les perles, de ce que tu désires rien ne l'égale. Dans sa droite est la longueur des jours, dans sa gauche richesse et gloire. Ses chemins sont voies de délices, et ses sentiers sont paisibles. L'arbre de vie, c'est la sagesse pour qui la tient. Bienheureux celui qui la possède. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 137. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Je te rends grâce, Seigneur, de tout mon cœur. Tu as entendu les paroles de ma bouche. Je te chante en présence des anges. Je me prosterne vers ton temple sacré. Je te rends grâce pour ton amour et ta vérité. Ta promesse a surpassé ton renom. Le jour où j'ai crié, tu m'exauças. Tu as accru la force en mon âme. Tous
Tous les rois de la terre te rendent grâce, car ils entendent les promesses de ta bouche. Ils célèbrent les voies du Seigneur. Grande est la gloire du Seigneur. Sublime le Seigneur, il voit les humbles, et de loin connaît les superbes. Si je marche au milieu des angoisses, tu me fais vivre à la fureur de mes rivaux. Tu étends ta main et me sauve. Ta droite aura tout fait pour moi. Seigneur éternel est ton amour. Ne cesse pas l'œuvre de tes mains. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. D'une lettre de frère Gérase. Je crois vous faire plaisir en vous envoyant quelques détails sur l'apparition extraordinaire qui a eu lieu à Lourdes et dont vous avez probablement entendu parler. Cet enfant, âgé de 13 ans à peine, et 2 autres enfants de son âge ramassaient quelques branches mortes dans un bois situé sur le bord du Gave, aux portes de Lourdes. Elle entendit un bruit semblable à celui que produit un vent impétueux. Elle regarda les peupliers de la rive opposée. À peine une légère brise agitait leurs feuilles. Elle leva les yeux vers un immense rocher qui se trouvait devant elle et aperçut un buisson qui paraissait agité par le vent. Près de ce buisson, elle crut voir une dame habillée de blanc. Le jeudi suivant, octave de la première apparition, l'enfant retourne à la grotte. La vision se montre. Elle prie seulement la jeune fille de revenir en ce lieu tous les matins pendant 15 jours. La jeune fille le lui promet, revient là tous les matins à 6 heures. D'abord, elle est accompagnée de peu de personnes. Mais le récit qu'elles font des changements que subit la physionomie de la voyante lorsqu'elle est en communication avec l'être qui lui apparaît attire bientôt un concours prodigieux de personnes de tout âge, de toutes conditions. On voyait la jeune enfant, agenouillée près du Gave, fixer ses regards vers un buisson qui se trouvait sur le rocher, et un instant après, un léger sourire paraissait sur ses lèvres. Souvent, elle versait des larmes, mais ces larmes n'altéraient nullement les traits de son visage. Vers la fin de la quinzaine, l'apparition lui dit « Je m'appelle Marie Immaculée. Tu diras au prêtre que je désire qu'on vienne ici en procession et qu'on y bâtisse une chapelle en mon honneur. Je ne te promets rien dans ce monde, mais dans l'autre, je te rendrai heureuse. »
faites tout ce qu'il vous dira. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, il y eut un mariage à Cana de Galilée. La mère de Jésus était là. Jésus aussi avait été invité au mariage avec ses disciples. Or, on manqua de vin. La mère de Jésus lui dit, « Ils n'ont pas de vin. » Jésus lui répond, « Femme, que me veux-tu? Mon heure n'est pas encore venue. » Sa mère dit à ceux qui servaient, « Tout ce qu'il vous dira, faites-le. » Or, il y avait là 6 jarres de pierre pour la purification rituelle des Juifs. Chacune contenait 2 à 3 mesures, c'est-à-dire environ 100 litres. Jésus dit à ceux qui servaient, « Remplissez d'eau les jarres. » Et ils les remplirent jusqu'au bord. Il leur dit, « Maintenant, puisez et portez-en au maître du repas. » Ils lui en portèrent, et celui-ci goûta l'eau changée en vin. Il ne savait pas d'où venait ce vin, mais ceux qui servaient le savaient bien, eux qui avaient épuisé l'eau. Alors le maître du repas appelle le marié et lui dit, « Tout le monde sert d'abord le bon vin en premier, et lorsque les gens ont bien bu, on apporte le moins bon, mais toi tu as gardé le bon vin jusqu'à maintenant. » Tel fut le commencement des signes que Jésus accomplit. C'était à Cana de Galilée. Il manifesta sa gloire et ses disciples crurent en lui. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner d'affranchir de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière dans sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint
et tu l'as reçu près de toi, dans la gloire du paradis. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Père invisible, source de la lumière, fontaine de la vie et de toute vérité, donne l'esprit, illumine nos cœurs, que nous te connaissions, toi et ton Fils bien-aimé. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. En communion avec tous les pèlerins réunis en ce jour au sanctuaire Notre-Dame de Lourdes, en ce jour, dans cette journée mondiale des malades, avec tous les malades, Dieu notre Père, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, toi qui aimes les hommes, viens au secours de notre faiblesse quand nous célébrons la Mère de Dieu, la Vierge Immaculée. Fais que par son intercession nous soyons guéris de nos péchés. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous